Chingaki obochori bwa baorokia bogendrete kobera ang'e mono nigo rituko ria rero abo bonsi barigetie gochikurwanirira amabaga ao ase sector iyo baba bakwira amasakarabo ase chiabisi chia Kuppet imeye county ya Nyamira. Executive Secretary o Kuppet imeye county eyo ya Nyamira oyo ogosoka maega yokubara abarimu ase gika kimyaka 25 ase Rieta Lewis Nyakweba nigo ase ensemo yaye abakagwakira abarimu bonsi ing'ambia mono ase eng'encho yokumuchora nabo igokomwaribaga kubara oroboti orwo nigo rwaba rukwariganigwa n'omurikito Polycarp Okara. Ijinga kia matuka makati karite bosi bobochori na nene kubachora abateneri b'abarimu inse y'ekiombe kimanyikanite na Kuppet kurwase ekaunti ya Nyamira nigo abarwaniriri ao banyariko bagwikia amasakarabo ase chiabisi cy'ekiombe kigaime y'omochuyo iga Onyamira. Kuppet power power Kuppet power power baraniriri abo bakweruka trio bakubatuka amasakarayo bosi bomurikio munene bw'ekiombe kyo kurwase rusagiro iga Nyamira South ase Rieta Nyakweba Lewis digo na interene na trio iye koro kuna Egidio Sumo, Eriko na Emma. Na rituko ria rero twachirega igasi obisi chetu cha Kuppet ase eng'encho inturu negati yabaria bakorigio borai wa Kuppet. Na magega yokubatuka amasakarabo gochase omurikio munene oyo gosoka ase Rieta Lewis Nyakweba igo egati abo bagendere koba bakukanyanga baise gochorwa igo baratkunyara koba bakobekia serikali ase kibiro ili kurigiria nene emechando nabo igo ne churu bechagendere ko bachikoretwa kubwatekanamo no muri omuyebwa amasomo OCBE na kero torigereti gabono amasomo ansire karikira mungo chenchiere twatware CBE na CBA ye ndoroche ne serikali negendrete gochenchia amasomo na intuna abarimu igento togo sabana serikali enyare goturenia abarimu buya erinde abanafunzi abo bagocha ba grade 10 tonyare ko barisibe njerere ngia ekiagera ntorocha abarimu abayibori bakoraramika sana selection of schools nibwate changamoto sana utengo sabe serikali enyare korosi njire nyororo kulingana na baraboni go bagendere ko bakubude ngabaye gwamagoro nanene gochoro kwa basena bigona abasubati unenjira ya moyo gutinya oburayo wiga wekiombe kia abarimu gya Kuppet. Tasikia vizuri sana mkinipa nafasi hiyo kama mwana youth ambaye anaweza wasimamia na aswa kuwakilisha kiti kama wamama, pia tunafaa kuwakilisha katika women empowerment. Pia ningeomba sana to empower women in politics. They should judge each of them based on the content of their character, not the clans where they come from. Nigo boigo bagendere ko bakuburia na amagani y'abarimu na boigo ne chiskuru zikonyara ko bachikurigirirwa amo ne serikali boigo tubwatana asobwamo nto basa gutumia misingi ende gochora barai igekogero borai bochorire ne misingi yo oboroso buya igo bokorosia oburayi buko buya abantu baikeranirwe ko korwe gasi korengana buna eganeirie segenta kemo kiabo abari babere bakorera mono sana sabari ba JSS igo batage autonomy na bonta ke togoterina kigima na gotebanga asikogenda guchimutwe. That is what we want to be addressed. Totagete abarimu batuare autonomy yabo sabari ba JSS asinsemo ya Lewis Nyakweba yokorire gasije gayo botiniri nanene buno murikyo munene bw'ekiombe kigase emyaka 25 igo agendere ko bagakoria iranga nari no kwigena ng'abara tunyara ko bakoira hari bageri ko rwasare batkunyara ko bagakoremere yabo bwikirano na bonta tukwira riba gwakira abarimu biyamane kiagara abarimu kwa yari ba for 25 years non stop tari gento ke rais mono igo na maskani ya manene na inchi na bakorera gasibuya na inchi ndate gutiga ari nasomirie waragendera gukorera abari Nyakweba boigo nigagendere ko bagakoburia serikali kunyara ko bagekurigirirya nanene mechandiri abo iburi bagwitira kinga kitika bakwira abana babo ase grade 10 na bwo kurigirira igoro yo murubiri omuyebwa amasomo elio abayiburi bukanyora omweso asagendere ko bagagotogie serikali ase okurigirira nabo gusigasigera ingana yo gonjirira chisukuru anene abana be grade 10. The ministry through the CS brother amigos has given now direction na abayiburi na batoko genda chisukuru toboriri bagwetera somo
with a scientific principle, which is school senior school. Thereafter, they can be able to join the names or the details with the online system. Ginkuripoteri gitasini kia wanchete kia Gatembe kurugaiga imeye kaunti ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara.